Ŋdɔwoe zɔ na mi ve nuɖaɖa kple davi. Meɖokɔ egbea mi gbɔna sobolo wɔ ge eye sobolo wɔ ge mi gbɔna. Ta meɖokɔ miakpɔ miaƒe nuzazãwo hiã ge miala kɔ wɔ sobolo ɖa. Ta meɖokɔ ne mikpɔ afia godzia nye zobo magba nye yi. Meɖokɔ ne mikpɔe kɔpu vi wɔme eve nye mekpali ho ahan. Meɖokɔ ne mikpɔ afia godzia atɔtɔ le nye yi. Atɔtɔ ahan. Atɔtɔ le nye yi. Meɖokɔ ne mikpɔ afia godzi hã nye spice gumotakui em pɛprɛ em etso kple ayiku vi aɖe hã. Meku nye sobo la, nyemedzi be wòanɔ wòanɔ too spicy o elabena ɖeviwo hã no ge hã. Ta ne spice sugbɔ ɖe eme akpa ava ɖe fu na wo gake meɖo spice nebe yeade sobo la me ekatã tso gbɔwò hã. Ta mi etsi hã hiã ge. Etsie míaku ga awɔ sobo lɔ li. Meɖo mí sukli hã de ge eme. Ne medzi na ne medzi be yeade sukli mea, ate ade anyitsie me honey hã. Eye ye one of nye secret ingredient hã medena eme ye nye em tea leaf, tea magba, tea gbe. Eye mlɔku ne mikpɔ fiɛ godze nye tea gbea, woko mezãe ŋdia ko. Eye ye me nyemedzi makɔe ƒu gbe ta mekɔ akpe ɖe sobo lɔ ŋu. Ne ekɔe kpe ɖe eŋua, enana very nice flavour. Eye menye nu fũ aɖeke o. Yes. Eyi ta fifiɛ, mlɔku míadze míaƒe sobo lɔ gɔme. Yes. Ta mlɔku ne mikpɔ fiɛ godze nye zobo magbae nye yi. Wokɔ akɔ ɖe nye fligoa me afiɛ godzi. Mlɔku fligoa me kpali ho. Mlɔku hafi nawɔ nusianu elabena nadze agba na wo ŋka nakpali. Makɔ tsi vi aɖe kɔ kpali mia me. Ne kala katã wodo go me. Yes. Ta mekɔe da ɖe afi. Fifia mlɔku atɔtɔ. Megbɔna kpa ge. Metrɔ kɔ ga awɔe. Ta. Yes, nye atɔtɔ atɔtɔ ɖi nyuie fine. Aha. Eɖi nyuie fine. Afɔku kɔ ɖe eme. Sobo le ame ɖokui atike enyo paa elower na blood pressure, e control na cholesterol, e boost na immune system. Health benefit wo sugbɔ paa le sobolo ŋu. Yes. Ta ame ɖokui ne mewɔe kpɔ ame ɖokui nadze agba ne nawo ka na try. Atɔtɔ ƒe afi sia afi míekɔ akɔ ɖe eme. Yes. Mlɔkɔ atɔtɔ hã yi hã mezã ge akɔ wɔ sobo la le ita. Wòku gbɔna fli ge akɔ kɔ ɖe agba me nɔ asa me. Ehɛn. Ye ya ne míewɔ drinka vɔ mí blend ge akɔe kɔ ɖe drinka me. Aha. Ne wògane vivi vi aɖe. Ŋutɔ mínya be atɔtɔ is woƒe health benefits wo woli fuu. Yes. Ke míakɔe kɔ ɖe míaƒe agba me afia godzi. Ok, mroke heya ne míewɔ drinka vɔ wòfa hafi mí blend ge atsɔe akɔ kɔ ɖe drinka me, sobolo drinka me. Yes. Ta mroke the next nye bena ta nye ginger hã gomota kem gbɔna fli ge akɔ akɔ ɖe dzi. Mroku nye tigbe mezã ye hã mekɔ gakɔ ɖe edzi. Mroku fifia ne miekpɔ nye spices afia godzie ye hã megbɔna gbã ge akɔ akɔ ɖe edzi. Yes. Ta ŋsia ŋɔ fast fast fast. Mroku ame ɖewo dena atadi me, ata de tadi me gake alea megle ɖeviwo hã no go eta nyemedzi made tadi me kple nuyɔ me wòse akpa o. Aha. Ta ɖeko míegbã ge ko. Ne spices a wòde ɖe eme fine. Yes. Ta eyi míewɔ vɔ. Ya míekɔe kɔ ɖe edzi. Ame ɖe ku fifie egbɔna egbɔna tsi de gee, egbɔna tsi na gee. Esugbɔ nyuie fine. Yes. Ta ame ɖe ku nye tsia me me filter ho. Va kɔ ɖe eme wòayɔ. Tsia me dea mesugbɔ eya ta megbɔna heya hã ɖeko gakui. Meɖo nye pot is 5 liters. Aha, nye pot 5 liters. Aha. Yes. Ita meɖo Yey, moko megbɔna da ge ɖe dzɔ dzi or fie for 30 minutes. Ehe, at least 30 minutes. By then ko ŋshang ɖi ɖe me. Ta ne fie vɔ after 30 minutes ɖe, ne fefiem kɔ ɖe, megbɔna ga fia mi ne miakpɔe ɖa. Ta fifia meɖo ko made ɖe dzɔ dzi fie. Ede ɖe dzɔ dzi kɔ. Mako ŋutu masi dzɔ ɖe te. Yes, ɔnɔ dzɔ dzi blewu. Mako ŋutu ŋɔ. Ame ɖe koe edzɔ dzi nɔ ge. Míetu ŋɔ ŋu. Ta ne fiefiem kɔ ɖe, ame ɖe ko míegbɔna kpɔ ge. Ame ɖe ko nuɖaɖa kple davie nye nye sobolo wɔm. Ame ɖe ko mino te. Tɔwo, ame ɖe ko ne míeƒe míaƒe sobolo nɔ fiefiem for 30 minutes. Aha. Ta ame ɖe ko fifia enyo. Megbɔna dzɔ tsi ge te. Metsi dzɔ te ta ame ɖe ko fifia megbɔna tsɔ ge. Yes. Moko ne mi tsɔ ame ɖokui la be mianɔ very careful because eho dzo. Moko ne nya be me ŋutɔ tsɔ ge fia o, moko na lala ne ɔfa. Gake nua ge mala nye be na ta ɖe megbɔ na tsɔ ge vivivi. Ne me tsɔe vɔ kɔ ɖe, megbɔ na da ge ɖi ɔfa. Afi ma ko nye pineapple juice a, afi ma blend atɔtɔ asivi ako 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 tsake kple nye sukli eta meɖoku mi tsɔe. Meɖoku ne mi kpɔe nye cup le nye mekloe. Elolo, meko kapɛ elabena ne mekɔe kɔ, mehiã be nye asi wòage ɖe etsia me. Ye agba ɖe hã nye nuyiwo katã ge ɖe silva me ko mekɔ akɔ ɖe agba ya me. Tameɖoku vivivi sia. Tameɖoku, milé ŋku ɖe eŋu. Ame ɖe koe ya metsɔ gbãtɔ le nye. Aha. Medzi be mame ɖe ŋu ame eve me. Nyemedzi be wòadzɔ banabana o. Aha. Fifia heya metsɔ meda ge ɖe aside. Woko mind you eho dzo. Avivivi blewu. Mekɔe da ɖi. Fifia magaku second one hã. Fiafi alo fiakapa me ŋutɔ ye ta ame ɖe meko napkin hã alo mehiã na napkin gɔ̃ hã alɔe ti se ni plastic ta. Woƒe kɔ vivivi vivivi vivivi. Eƒe ne kɔ ma, wòdzi ɖe ŋu vivivi hã. Mekɔ kɔ ge ɖe afi. Hmm. Magatrɔ kpɔtɔe ɖe eme va se ɖe ke naneke mele eme. Yes. Amata gblɔ be eya kpɔtɔ menye naneke o. Aha. Yes. Eƒo dzo. Ɖeko ne mete ŋu tsɔ nazã gatsi. Mhm. Ke ame ɖe ko metsoe vɔ. Eya mekpɔ that is it. Aɖe kɔ ɖe xeya me. Ne fa ko míekɔ va ƒu gbe. Yes. Ita. Roku ne miekpɔe. Nye zobo enye. Mekɔ. Hey. Kple hey. Yes. Ta meroku ne ɔge megbɔ nye bena ta ɖe megbɔ na da ge ɖi ɔfa. Ne fa vɔ hafi mie mie dzi yi ge. Yoo. Meroku mo da suklia me fifi la. Ne de suklia me fie. Esuklia de ge me ʋu me vivia se ge ne alo ne be ya de hɔnia me fie. Ehɔnia de ge me ʋu me vivia se ge ne o. Ita the best nye bena ta ɖe ne fa nye fine kɔ ɖe hafi na mixi. Yes, ita meroku mi nɔ te. Meroku míaƒe sobo lɔ efa zɔtɔn. Ta meroku megbɔna nye pineapple la blend ge ne matsu makɔe kɔ ɖe eme. Ta meroku mi nɔ te. Mie blend vɔ. Yes. Ta fifia. Meroku the first no ge megbɔna nye bena ta ɖe meroku megbɔna pineapple la tsɔ ge. Gbɔna sieve ge akɔ kɔ ɖe container me. Meroku container sɔ mo lolo nenema eta meko ŋgo gã ŋutɔ ne ma awɔe ɖe eme fine. Meko Meɖoku ne meɖuna tɔtɔ o, meɖoku feel free naɖi tso eme. Ɛhɛ, meɖoku ne meɖuna tɔtɔ o, feel free naɖi tso eme. Meɖoku ne elɔ̃ hã, ta zã apple hã. Ɛhɛ. Ne enye ame aɖe ke meɖuna tɔtɔ o, meɖoku feel free naɖi tso eme. Aleke ko míawɔ ge va se ɖe ke míesi vinshango ko mía mixi. Yes, míatɔwo meɖoku metso pineapple la vɔ. Aha. Ta meɖoku ne egɔme gbɔ anya bena te megbɔ na nye zoboa katã kɔ gakɔ ɖe eme. Aha. Nye container heyɔ ele sue akpa. Matae. Ta with just 2 cups of hibiscus leaves, meɖoku mi kpɔ sobo le mekpɔ ɖa. Aha. Tafia mi de ɖe ase. Fia míablui. Woo. Meɖoku pineapple la ne very nice flavor. Pineapple la ne very nice flavor. Meɖoku megblẽ ho. Meɖoku ne nye ame yi ke meɖuna pineapple la, meɖoku feel free nazã apple. Alo ne lɔ hã ta ɖe fruit aɖe me tso me kra. Aha. Ne lɔ hã, maybe ne edzi be yeazã pineapple extract alo pineapple flavor hã, anta wɔe nenema. Ta meɖoku fifia menye sugar de ge. Meɖoku mede me me to taste. Ta ɖo meblu ge aleka. Ok, ke va se ɖe ke mekpɔ be o. Suklia taste anyo nam. Meɖoku fifia meɖo suklia se ne kpɔ enyo nam. Enyo fine. Wow. Ele very tasty. Ita meɖoku fifia megbɔna bottle ge akɔ da ɖe nye fridge me. Meɖoku one thing about sobo le nye bena ta ɖe anta nui very cold. Anta koe kɔ ɖe ice block dzi anu. Anta nui fafe hã, anta nui warm, anta nui hot hã. Wo ŋutɔ ku ɖe ŋu. Ne like warm atɔ ko nye bena koe da ɖe fridge me. Ne time ade ne be ya nui kɔ na koe kɔ ɖe wò mug me. A heat it up kɔ ɖe anu. Ta leka ko míewɔ ge nyi. Eya menye aneke o. Aha. Mi bottle ge vivivi. Yes. Ta. Ayi ɖe míaƒe next box la dzi. Just 2 cups of leaves akpɔ. Wow. Magakɔ another bottle vɛ agakɔe akɔ ɖe eme. Mokɔe ɖe gakpɔtɔ ɖe me. Ɖewo te ne fifia míegbɔna serve ge, mí serve ge ne míano. Ta ame ɖewo ku, yi ko mava makɔ afia mi. Wokɔ ne mikpɔe nye bottle so nyi. Yes. Kpɔtɔe mí serve ge fia no. Aha. Mí serve ge warm ano. Ta ame ɖewo ku, nye sobolo ya mewɔe nyi. Mokɔ ne mikpɔe menye nu sesẽ aɖeke wònye o. Wò hã ŋutɔ awɔe le aƒe me. Ee, akpe na mi be gbã miekpɔ nuɖaɖa kple davi. Ne Mawu li ŋkeke aleka míegago do ge míagako recipe bubu vɛ. Akpe na mi loo, Mawu nenɔ kpli mi.